Wangalizi watukufu wa hemba wa matangazo ya Alkomoria, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Riwaswili ule wakati wa humnikani ze habari za shelewa harumwa usiku, haswa ndo harumwa ze mbawa za matangazo za mandzishi, rangu embawa matangazo ya Alwatwan hudja embawa matangazo ya Alfajr, nane embawa matangazo ya La Gazette des Comores. Ahandisa harumwa embawa matangazo ya Alwatwan wende na uvirilia wo mkontsi wa raru mhuu wahe ntsi ya Turki kao wo utsanganya ze ntsi za Afrika nane daula ya Turki, mkontsi kao wo undjia hakuu harumwa ye akiba yahe Afrika. Na holiho ndo mkontsi wafanyishiha ze ntsu ralani zo hudja zinu, ikao ndo mkontsi wa raru, ye mhuu wahe daula ya Komori hende na urenga fuvu naye hanyongowe mihono ha utsaha ye misaada mbali na mbali hosoni mwe daula ya Turki yatrendelwa ni Erdogan, samahani. Na holiho nde mahutadjio ye mhuu wahe daula ya Komori Azali Assoumani yayatsaha hosoni mwe daula ya Turki, hatsaha wadje warenge funvu, yaani wakaye ndo madhwamana washindzi au wake mapartenaire washindzi wahe ntsi yahatru harumwa umva wahe maadini mshindzi yahatru, yaani iyo nde ilangilangi hudja ilavani nane maadini ya saya hudja ye karamfu. Na holiho nde mhuu wahe daula ya Komori hatsaha Erdogan, ye mwananya raisi wahe daula ya Turki, yakaye ndo partenaire wa mwando wahawo harumwa upande wahe karamfu, ha wakati ikao ye daula ya Turki iyo nde ntsi ya mwando ikao wo urenga hakuu ye karamfu harumwa ze daula ya nyandzani, tsi nda pvanu bahi sha harende hande daula ya pvili harumwa ze daula ikao wo urumia ye karamfu hakuu hakuu harumwa ye dunia kamili. Pvanu ndo pvahanu ikao Azali Assoumani hatsaha ye mwananya wahe daula ya Turki yakaye wa mwando harumwa wandru ikao ngwadjo ndo renga ye maadini mshindzi ya Komori hau ya huza harumwa ye dunia kamili. Ne mwinyi handziha ze habari zinu woyi Nazir Nazi, mtrangazadji wahe mbawa matangazo ya Alwatwan. Embawa inu iyo wende na uvirilia wadjau harumwa habari ikao ngaziredjeiyo pvanu ntsi dju na ndo upande wa wandru hazi 82 waka ufanya hazi harumwa ye Conseil de l'Île ikao inu ikaya wakati yahe régime yapvira, tsi nda pvahari zambao ya ukaya isa zizi mahati. Na holiho ndo wandru hazi wanu ngwadja kubali ya ukana ze haki zahawo zitswenda djaba sha hata hapvaha ngwawo djuma ufanya madai no ili ze haki zahawo waziparise. Takriban ngwawo wandru hazi 82 ndo walo djuma utsusano heya na utsaha ze haki zahawo waziparise. Ne dawa inu ikao ndo ridhukuruyo inu, inu isa ngiyo mahakama niyo ngendeleao. Ne mwinyi handziha ze habari zinu woyi Muhiddin Yahya, ikao woyi mtrangazadji wahe mbawa matangazo ya Alwatwan. Embawa inu iyo wende na uvirilia wadjau harumwa wo mro wandjia harumwa le daho lahe fédération yahe ye ligi ya Ngazidja, ikao le daho linu lende na undjia mro wo mfumo ralani wo hudja, na hata hapvaha ko mrudjuo ye wo mro unu wandisa ndrongo hindrini na hunu ngwambao ya ukana nge ladhimu yo nge dingohi ndrongo hama nda zinu zido tundo hakuu hakuu, emana karina ushinda riwaze malaho ya sirikali nana majumba mbali na mbali ikao yandjia mro harumwa entsi yahatru, na hunu wandru kwatsudjua esababu yaho mro unu, na hunu ze dawa zinu kazitsushinda uwaswili mahalani ikao ndo ha ladhimu. Na zinu habari za udunga. Ngarudjo ndjia wadjau harumwa embawa matangazo ya Alfajiri, haswa nde yashelewa etarehi 20 ya leo inu ikao nge wafikiyo desambro mwaha 2021. Embawa ya Alfajiri wende na uvirilia omkontsi wafanyishiha ze ntsu ralani zo hudja hunu Moroni, waka wahimisiwa ne le sanduku la sirikali inu rambao caisse de retraite, ikao linu nde le sanduku ikao haina mndru hazi eka hende na utimizi emaha ya hazi yahahe ye uredjei, ili yende yadorenga shile ikao ndo yaka utsanga omakati yaka mndru hazi. Na holiho Fatima Mwinyi ikao wende mudiri jimla yatrendeya e caisse de retraite emakati yanu harumwa omkontsi wa ufanya hunu Moroni, hende na uhutadjia wananya wafikiri pvadzima emana le kesi la twaifa lika lireme mbapvo ntsi harumwa umva wa ankiba nana za saya. Pvanu ndo pvahanu ikao haheza ledji ha upara wandru wontsi wahimilie le kesi la twaifa linu inu rambao caisse de retraite, no ili itsambwa maudu ye mndru hazi mkomori yelawa harumwa ze hazi za kawaida zahahe haredjei la retraite, katsushinda hundra mba hindru yahala holiho nde namna ikao le daho ngalendao. Na zinu ye mwinyi urenga ze habari zinu woyi Kamal Said Abdu, mtrangazadji wahe mbawa matangazo ya Alfajiri. Ngaridjo hendelea wadjau harumwa habari ikao wananyasi wa Alfajiri wende na uzavirilia, na holiho nda zinu ndo taabu ya mwenje yakaya yarema harumwa ye aéroport ya Komori ye djumwa ralaniwa hudja. Tabu za mwenje ikao zikasababisha problème mbali na mbali au mashakil mbali na mbali yakauparihaniha harumwa ye aéroport, ndrongoo ikao zikaya zishangaza wala wandru ikao ndo wafanyao hazi ndo waona ye AMPS, yaani nde madhwamana wendesao ye aéroport. Zinu holiho ndawo wazionesa ya ukaya inu tabu za ho mwenje wa Sonelec, tsi nda pvanu bahi sha rapvo rawaswili o safkare kamili yaho usiku unu uwo, o moteur wahao wende na ushofe, ndrongoo ikao zitsongeza zihazi zahao zikaya zifubu mtobwa. Na zinu habari za udunga ikao nge ladhimu yo mashirika hama nda yanu yatsidokosa mwenje pvatsidjodjiri ajali mbali na mbali zidjohundra yentsi. Zinu ndizo ikao wananyasi wa Alfajiri wazivirilia hakuu, habari ikao zikaurema ye aéroport de Comores. Ne mwinyi handzi haze habari zinu, oyi Kamaldine Abdou, mtrangazadji wahe mbawa matangazo ya Alfajiri. Ngaridjo hendelea wadjau harumwa embawa inu yo ikao wende na uonesa upande wahe dialogue national, yaani nde mahadisi ya twaifa ikao yahabiliwa ne mhuu wahe daula ya Komori. Waonesa ya ukaya kiasi watrangazadji 10 wende na usoma ye namna waladhimu washinde wafanye hazi harumwa ezi habari zinu eka itsokaya zende na undjia ndziani. No wenyi uandalia ye misomo inu, ndo ile kungumanyo kuu laho wandru hazi wanu rambao CTC, ikao ndo wahenda na utria ndziani ye misomo inu yakaendelea o mfumo ralanuo hudja harumwa ze loteli nkuu za hunu Moroni, yaani nda iho Retaj. Na zinu pia namna yo handza ye mtrangazadji yatsikubali habaliwa henda ndrongoo ikao kasulingana na ila idéologie nane étiquette yaheze hazi ikao ndo yazifanyao, au la mtrio amani wahahe eka itsokaya wa makati hama nda yanu ngaendao na udjiri harumwa ntsi itsokao yontsi. Ne mwinyi handzi hazi habari zinu, woyi Naswifu Mohamed Abdou, mtrangazadji wahe mbawa matangazo ya Alfajiri. Ngaridjo timizi ze habari za shelewa ye tarehi 20 yaho mwezi wa Desambro mwaha 2021 harumwa le daho la La Gazette des Comores. Na le daho linu wende na uonesa yala ila mihashirisho ikao ngefanyiwao ni madhwamana warihwa idaraki yahe dialogue national, yaani nda wanu rambao coordination, ikao watrendelwa ni Mohamed Twahir. Ne makati yanu ngwendao na udjihundra harumwa she isiwa sha Mwali, ikao ngwadjo ufanya ntsu ndraru zinu pia ili wandzi wahashirishe maraiya ze faida nana zila ndrongoo ikao ngazilindwao haina raiya mkomori yazirambuwe eka itsokaya e dialogue inu yende na utrilwa ndziani. Namna ikao nge ladhimu yo hena mndru yake dhwamana haina ndrongoo ikao ndo zidjo urengwa harumwa omkontsi unu ulindwao udjo ufanyishihe ze ntsihu zidjao izo. Ne mwinyi handzi hazi habari zinu, woyi Riwad, mtrangazadji wahe mbawa matangazo ya La Gazette ikao ye udjihundra iho Mwali. Ngaridjo henda na utimizi harumwa ze habari za shelewa harumwa e magazeti ya mandzishi yahe ntsi yahatru, harumwa mkontsi ikao ufanyishiha Mtsamdu ya Ndzuwani, o mfumo ralanuo hudja. Mkontsi ikao wakahenda na utsamia meki ya Moroni yahe ze meki ikao ngazidjihundrao pvanu ntsi dju yahatru, na holiho ndo umoja wahe masanduku ya meki wende na uonesa harumwa mkontsi wahao unu ya ukaya nge ladhimu yo nge dingohi wadjihisi mengoni no wandru ikao ngwahimiliao ye ekipu ya twaifa, yaani nde Cœlacanthes, na holiho nde madhwamana watrendea o umoja wahe ze lameki za Komori, wadjiamwa ya ukaya nge ladhimu yo wake mengoni ha kabisa ha msinadi ya ukaya ekipu ya twaifa itsambwa iredjei dingoni hasibabu mushkili mbali na mbali zidjo uredjei harumwa umva wa mali. Pvanu ndo pvahanu ikao waende na welewana na utria ze fikira zinu ndziani ya ukaya nge dingohi nge ladhimu yo iho ridjao wahimilie ekipu ya twaifa. Ne mwinyi hwandziha ze habari zinu, woyi Nabil Djafar, mtrangazadji wahe mbawa matangazo ya La Gazette des Comores. Hata mpaka nda pvanu, ngaridjo henda na utria taalik ze habari za shelewa harumwa e magazeti yahe ntsi yahatru, habari ikao zikawafiki ye tarehi 20 yaho mwezi wa Desambro mwaha 2021. Yapvo ngarendao na humshukuriani na uomba Mungu riparisane makati hama nda yanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.